Horas madihita saluhutna alana yang masuk mahita di perminggota tapak keweng tiki satokin martangiang nahohom di inganat tabi. Amen. Jauh-jauh tu parsobaon tu debata. Huria nitu hatta saderion ima pesta paduahon mamestahon perningotan hatu tubuh nitu hatta Yesus Kristus. Alani kupasahat haima tuhita saluhutna selamat hari Natal madihita. Marpungu dohita nuaing makka mauleatehon balgani holong ni debata tu portibion ubain naru ibana paluahon hita. Atong tapahibul marohatta majakon ibana tubuh dirohatta nang diparsaurata marhite parminggota diobason tapuk kama parsopauta tu debata tapahobar mangulutta madapoton parsauran nabadiai maredde mahita. Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi parbadian atau mopalangit dohot tanoon. Amen. Nunga patar hanguluani jalan nunga huida hami jalan nunga huhati dakon hami dohot hubari tahun hami tuhamu hanguluan nasaliling nililingna na nilabung niya may hiyang jalan naung patar di hami. Haleluya.
Tangiang Mahita. Ale Tuhan debata amanami dadi banua gijang, madok mauliati dohami tuho, alani gunang diasi dohot holong ni roham dihami, ay di bagasan hodo anakmu nasasada itu hami na di pardangonaron, asa malua hami marhite-hite ibana siad dosa, dohot hamatean saliling nililing na, hupang iduhami tuho, say sodangi marohanami na holomi marhite-hite tod di parbadiay, akup nii, say parrohay mahami, asa huboto hami madok mauliat ituho, asa tarapul situturo hanami di hagogotan dohot pangujunan, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di pesta Natal na padua honon, na tersurat di sada Yohanes 4 ayat 10 sahat rodi 10 sia. Nunga tatadda jalatah pahaporseai holong ni rohani debata di hita, debata doha holongoni, jala halak namian di bagasan ha holongoni, ido namian di bagasan debata, jala debata di bagasan ibana. Dang adong biar di bagasan holong ni rohai, alai di pabali holong ni rohai naung ripas ido biari, aina berni do anggo biar, jaladang ripas holong ni halak nama biar, marroha holong mahita, ala ibana jumolo makka holong ihita, ido saatna, atong rak mangido gogo mahita sia Tuhan debata, ale Tuhan debata, say pergugui mahami, maulahon daubar tupatikmi. Amin. Oh
Huria ni tuhata, najongjong dohita dia dopan ni debata, apala di pesta Natal paduahon sadarion. Dak tagamon somanol solihita marningot akka dosata, dohot pangalaosiota dia dopan ni debata. Imana taula marhite hata dohot pabahenata dia kana salpu. Atong tatopoti madosata, na taulahon dia dopan ni debata dohot dongan jolma. Tapamanat marohata, jala taparhatopot may di bagasan roha na magopu. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan, para siroha midahami na dangolon, narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan haja hatod dohami tubu, jaladang adong hapor siaon di bagasan rohanami hian, saluhut dohami manibil sian akadalanmu. Macai godang do pangalasion nami di patikmu, alai ingot mahami ale Tuhan, alani denggan di basam dohot asi ni roham, say unang paingot-ingot akadosa ni haposoon nami, dohot pangalasion nami, say ingot mahami hobar tuasi ni roham dohot denggan ni basam, alani guarmu, ale Tuhan Yesus marpamuati maroham bidosa nami nagodangi, amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tuhasaan ni dosa. Songonod do pagkaholongin di debata di Portibion, pola do anak na nasasaday di lehon, asaw nang mago ganun na porsea di ibana, asa hanguluan sa leleng na di ibana, hasangapon ma di debata na di gijang.
Tapi kima hatani debata turpuk di pesta Natal padua honon imana tersurat di Galatia 4 ayat 4 sahat rodi pitu. Alai dung dapot gok nitikina disuruh debata ma anakna tubuh sian boru-boru ginonggoman ni patiki. Alai ala anak hamu disuruh debata doa tubagasan rohani toldi ni anak nai nama Jo Aba Aleamang. Ido sahatna martua ma akana tumangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Tidakon maha porseotai songona hina tidakon nidongata saha porseaon di sardok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama parguguna suhatu dosan na temu palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon nisi Maria nagabe-gabean sianto di parbadia adorak suhabubuhan ido tu hatta na tubaon na bernit di penghuman ni silatus nam ada terpajalo ibadah di hau pinar silak na tubat tuan turung di tanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo dahulu tu siamu di debata Jahoba amanai pargogo na suhatu dosani disima ibana pamamulak soko tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di parbadia jala adong sada hurian nabadia huria atau panala Kristen akan nabadia doho deha saani dosa doho deha ita namandok mulak mangulu sokot daging ni halak nang mate doho deha ngeluan na surah sudah. Amin. Sunggul-sunggul Sadarion Sabtu 26 Desember 2020 kebaktian pesta Natal Paduahon di HKBP Sutoyo masuk pukul sia wib. Sipul kebaktian diuduti dopat di dion nabadia dohot pasahaton bingkisan Natal manang si palas roha tunababalu yatim piatu ruas ni HKBP Sutoyo. Na Paduahon ibadah Natal Paduahon sadarion papumpengelean tujoli langkatan dohita sada A sada B tuhuria adorak so jamita dohot tu radio bonapasogi dung sipul jamita las marohatta pasahaton peleani songonima sunggul-sunggul dihita.
Damai ni di batana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramuti hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Selamat hari Natal ma di hita saluhut na. Moliate ma. Hamuna hurian itu hata hata ni di batana ga bejamita di pesta Natal paduahon. Di harita sadarion ima sian buku Yohanes, Evangelium Yohanes bidutolu mamuka mai sian ayat 14 sahat rodi ayat 20 sada ujahama tutonga-tongata. Jadi songon naung pinatibbo ni si Musa uloki di halongonan songoni naing patiboon anak ni jolmai asa dapotan hanguluan nasa leleng na ganup na porsea di ibana ay songonodo holong ni roha ni debata di portibion pola do anak na nasasadai di lehon asa unang mago ganup na porsea di ibana asa hanguluan sa leleng na di ibana. Aydang na disuruh debata anak na itu portibion asa uhuman na. Naeng paluahon portibion tahe. Ubahen na disuruh. Dang siuhuman na porsea di ibana. Alianggo na so porseai nunga hona uhum. Ala so porsea ibana diguar ni anak sasada ni debata alai on mauhumi nungaro na tiuri tupor tibion jadi holongan doroha niak kajolma dina holomi asa dina tiuri aina jahat do parulaon nasida ai ganup na mangulahon naroa hosom do rohana dina tiuri jaladang didapotton na tiuri asa unang gabe patar akka ulaon nai alai na mangula hasitongani didapotton do na tiuri asa patar parulaon nai ay di bagasan debatado di ula ima sahat ni turpukta di hamuna na hinaulongan marhide turpuk na tabegenakin topik ta ima holong ni debata na paluahon. Holong ni debata na paluahon. Hamuna kadongan di bagasan Yesus Kristus. Molo tapa husor-husor dia ke perdalanan di ngolutta. Manang naung 3 tahun pesonari umurta manginang. Dia ke persaurata, dia ke perngulota. Molo tarinukon ahado tahe nama bain halak gabe tertarik tu hita raboido tiki di haposota tertarik iba mungkin tu sada-sada anak boru tiki poso boido rai alani botarna alani ulina dakolan ulini rupana ale dohok dotong ulini pabahenanna ya kuberek kamu tusan asal nak kubereng do inat tanami. Do. Hamuna na hinaulongan di bagasan Kristus Yesus. Boiro halak tong tertarik tu hita. Ra boiro ibana merasa boyan non arong dapot tu siani. Arong motivasi na asing. Ale manang na pe hamuna kadongan motivasita uban na tertarik kita tu sada-sada halak. Alena pasti arong do piga-piga hal na boy mabay kita songoni di tonga-tonga ni ngolutta. Alay naing manian molo tertarik halak tu hita alani ulini roha nang pabahenat tama. Takolas sekedar alani rupai airang manot tongi satokid doi di tonga-tonga ni ngolutta. Taida nakin diturpukon hamuna kadamang dainang mulut apa bagas turpukon. Ahadoro anda perjolo natape sebetulnya dimulai sian ketertarikat do
si Nikodemus mamereng Tuhan Yesus. Molo tapamanak do turpukon mulai sian ayat sada, disi boy do tarida jala botota, ala dihapor mana Yesusi guru nasian gijang do, guru nasian debata. Jalanunga disaksioni mana songo dia tada-tada keajaiban na dipatupai bana. Jala dipamanat si Nikodemus doi. Huria na hinaulongan di bagasan Kristus Yesus, gabiarong ma kerinduan di mana baro sa langsung jauh makatai pajupang doho Tuhan Yesusi. Ibana sahalak parise, ibana guru Taurat, si boto patik, si boto surat, na memegang teguh, taringo tu adat dohot istiadat ni nenek moyang. Ala ni takas do di boto imana, songo dia tong ngolu ni sejarah ni nenek moyang nasida, songon bangso Israel. Alai taida diturpukon secara keseluruhan nakikudokon, mertabuni do imana kan, diborngin nyari do mana lau pajupang doho Yesus. Ido benda mulut tapareso taringo tunggulu nibana sian buku natar surati disi di pabotohot dohot pemahaman yaka nama nurat taringo tu ibana pabua si Nikodemuson didok dia adalah orang yang lurus hati, ibana halak nasetia, alai ibana hurang barani. Jadi hurang do keberanianna. Bahkan dangnya tusibana. Ahani dok ni Yesus tiki pajupang imana makatai di borong ini doho Tuhan Yesus. Alai dihamuna na hinaulongan ngolop tung pehudop konakin dimulai dari ketertarikan hidup Yesus itu menjadi perhatian bagi dia. Alai sian sejarah ni perngoluan na saat tujung ningoluna dicatat sejarah nia Kristeno do Nikodemus dari kata Nikos dan Demos. Nikos itu adalah penakluk, pemenang. Demos itu adalah rakyat atau bangsa. Jadi boydo Nikodemusi labatannya adalah rakyat, manang bangsa pemenang. Jala di sejarah ni gereja Katolik dohot Ortodoks Timur, Nikodemus itu dipercaya dan diangkat sebagai santo yang setiap tanggal 3 Agustus dirayakan, dia itu menjadi santo. Dan dia juga dalam sejarah gereja ibana adalah orang yang mati martir. Jala nang di buku Padan Nai Barui mulutaingo do peristiwa setelah mati Tuhan Yesus dung mati ibana naing dikubur ibana do Nikodemusi naro manuor miak mur ya asa dimiyahi bakeni Tuhan Yesus. Jadi tadi dia madisi ibana pabua ujungna setia do ibana jala mate do ibana mate martir. Dimulai sian ketertarikan digoyang hapor syaunna ale pada ujungna ibana setia do jala gabe santo ibana. Hamuna nah hinaulongan di bagasan Kristus Yesus. Alani nang di tonga-tonga ni ngulut tapi satabi hamu perlu do nang merenuk kita. Apa sih yang membuat orang menarik perhatian kepada saya? Apa yang membuat orang tertarik kepada saya? Jadi kon tapareso doi di tonga-tonga ni ngulut ta. Nang di hamuna toras nama buan dak danak natar di dion berek kamu jauh. Iya. Ayo lu do si pata yang anak kotai nggak birok ko tu hita saya sayang bapak sih. Mungkin adalah jujur kita mangaliok kepeng tunasida. Dakolan uang jajanna doho uang perlu sikolai. Ale hola dapo kotak kita talia tu yang anak kotai. Jala mungkin molo siap perjalanan kita setabuan oleh-oleh
setabuan si panganon na tabu, gabirok mahita bapak yang baik atau ibu yang baik. Kupikir dak cukup holani. Ale boado kita di tengah-tengah ninguluta songon natoras kita. Nasida menarik tuhita ala hita natoras gabe teladan. Gabe contoh hita setabi di hata di babahenan nang dihapor syauta. Di haringga sotta martangiang. Di haringga sotto marminggu jala konsekwek kita setia kita di hata nang janjita tuak kayana kota. Sehingga mereka bisa melihat itu di tonga-tonga ni sadok parngulota songon natoras kita. Alania do dengan baik kalak tertarik tu hita. Ado dengan baik kalak mengojar rohana lau marsaur, lau mardonga dogo tita di tonga-tonga ni ngoluta. Marang satabi kami badau do halak siak kita. Alani perenungan mai di hita di tonga-tonga ni ngoluta. Tadana marnatal hita. Asa takembakon haulion ni roha doho pabaherani di tonga-tonga ni nguluta. Namangiut hamunak kadongan nang berongota di pesta Natal na padua honon ima taringot tuha porsyauta. Sejauh manakah hingga saat ini saya sungguh-sungguh mempercayai Tuhan. Ngatok ni dia au maka porsyai Tuhani di tonga-tonga ni nguluku. Buasa kutaringoti di son kata percaya. Ala memang molo tapamanak nakiturpukon dia ya saplopati dia na perjului jadi songon nang pinatibbo ni si Musa uloki di halongonan songoni naing patibboon anak ni Jolmai. Diangkat ceritai tu si Nikodemusi. Dia adalah ahli Taurat. Dia tahu tentang nenek moyangnya. Berarti dia juga tahu cerita itu ketika Musa memimpin bangsa Israel. Songo dia bangsoi nama rungut-ungut. Ala di halongonan ini nasida lao masuk tu tanah perjanjian ini. Nasida mengalami pergumulan, mengalami penderitaan. Allah dang jupang si panganodo silumon. Bahkan nunga bosan nasida di roti manna na tong di pasahat debata tu nasida asadong gogo dohot panganon nasida. Ay margua pola bono muhami haluar sa Misir. Ido muruk nasida tu si Musa dohot debata. Alani muruk ma debata. Arong ma ulo tulung api. Iparguti manasida. Dungi marmate yang ma akka hala Israelon. Dung marmatean mebir manasida. Idok matu si Musa, Musa martangi yang moho tu debata. Ainu nga marsalah hami do pak debata. Dungi di main ma mulut aja di bahasa Bataki, arong ma dibayan ulok sia tembaga na di pasuman. Asa manangisi na hona pargut, alay molo di bereng ya gobar ni uloki ulok tembagai malua ma. Gabi malum ma. Memang sian surut logika. Mau do tercalo rohai. Ale kenyataan doi di tonga-tonga di bangsoi. Isi na ona pargut. Dungi berengi mana. Gabar ni ulok tobagai. Di patibbo. Di pajongjong. Ditatap. Gabi malum do. Nahona parguti. Dang mate. Gabi mangolu. Di sima. Huwaso ni di bata. Dohot hagugun nai. Di paturuhon. Tu tonga-tonga ni pangsoi. Lapatan na molo ditatap. Ketika dipandang, itu sama dengan apa? Iman. Nasida porsea. Molo hutatap. Gabe mangulu mau. Tumpe hona pargut. Ulo tulung api yau. Alani dihamuna na hinaulongan. Urang nak kinapaduahon ng berengota siya turpukon. Kita mari bertanya di tengah-tengah kehidupan kita. Sejauh manakah sampai saat ini imanku kepada Tuhan. Dan kalau kita cek bahasa aslinya, kata pistis, pistos, pisteu, artinya di hamuna na hinaulongan di tonga-tonga di ngoluta, orang yang beriman itu adalah orang yang menyerahkan hidupnya kepada Tuhan.
Orang yang mempercayakan hidupnya sepenuhnya kepada Tuhan. Orang yang menggantungkan hidupnya sepenuhnya kepada Tuhan. Tanpa ragu, tanpa khawatir sedikit pun. Karena itu mari kita lihat sekarang ini. Di Natal kedua ini. Apakah kita sudah tetap setia beriman kepada Tuhan? Tong dope kita selalu goyang hapor syauta, bahkan madabu, murah-murah kita marungut-ungut, murah-murah kita madele di tongga-tongga di ngoluta, dungi dong romu saya pasu-pasui, dung dia lusi tangyakta, berjudo hape ho Tuhan, Roma kita musia itu ibana. Selalukah seperti itu kehidupan kita? Alani, mari kita lihat sejauh mana kita mempercayakan hidup kita sampai saat ini kepada Tuhan. Hamuna na hinaulongan di bakasan Kristus Yesus. Tabereng manusia nakin ayat seplonomi. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini. Na mangihut idauta ngabo ataringo tu holokta tu debata. Ini yang mau kita juga perhatikan di tengah-tengah kehidupan kita. Sejauh manakah aku mengasihi Tuhan di tengah-tengah kehidupanku? Dipakai di si kata agape. Agape itu adalah kasih yang mau berkorban. Agape itu adalah memberi diri. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini sehingga ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal. Supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa melainkan beroleh hidup yang kekal. Berarti yang manginang agape itu adalah holong yang memberi diri. Dan maaf, mematikan egoisme dan egosentrisme. Mematikan hidup yang hanya mementingkan diri sendiri dan yang berpusat kepada diri sendiri. Kenapa? Allah mau memberikan anaknya. Imana tarayawa sonari. Itu semua karena apa? Karena kasihnya yang begitu besar. Alani, ternyata HP Natali dakolan nama jalo. Holongi dakolan nama jalo. Ale dohot do marhua. Mangalehon. Memberi. Karena itu mari kita tanya, apa yang sudah saya berikan kepada Tuhan dari hidupku, dari hatiku di Natal ini? Apa yang sudah kuberikan untuk anak dan istriku, untuk suamiku di tengah-tengah kehidupanku? Cukupkah hanya hepeng itu? Ale buado tikita, buado perhatiatta, buado kebersamata di tengah-tengah ningoluta. Dinarap martangiang, dinarap marsobat tu debata, dinarap majahal kitab, dinarap marede hita di tengah-tengah ni keluargata tuadopan di debata. Karena itu mari kita lihat sudah sejauh mana kita menunjukkan kasih kita kepada Tuhan dan keluarga kita. Mungkin kita sudah sering mendengar cerita ini. Ada seorang istri, suaminya lagi bertugas di luar kota. Jadi mereka jauh-jauhan. Amanginang ditikidang arong dope internet. Dan arong dope handphone. Jadi holam marite surat menyurat do. Sian kantor pos manang telegram. Alai siak kantor pos do surat menyurat inatai tua matai. Horwa pada saat ini musim mudan. Jadi horwa Roma surat ni amatai sian luar kota tu inat tahun. Itu. Jadi arong anak na tulu. Na parjolo bawa si padua borua. Na patulungan siap pudan tong bawa. Dungi ibereng marmea-mea maka yanak konai di jabu. Arong na marsyajar. Arong na manoton. Ido omak noma. Dihamu anak kuna tulu. Suku-suku ni omak. Holong do hamu tu omak. Do tu bapa. Baholong matong dah. Musik masa pula suku ni omak. Ina anak siak kangani. Saya anak yang paling besar mak. Aku nok belga. Bapak dan dison. Aku gabe melindungi omak. Pos roham. Ujaga peho. Selaku anak siak kangan au.
tenang mahoin na. Muli ate mah di ho anak siya kang aku. Dungi Roma baru nasi nomor 2. Bau pe mak holong doro hakku tuh ho. Hola nau do buru-buru. Bereng mani rupaku pe sarupa do songono mak begatna. Mana ngahai suruh mak. Ukare joy pe. Inna. Jadi holong doa tuh ho mak. Dungi Roma anakna siap budak bawai. Dangarok pola ibana makatai. Dangarok keluar sakababa hata. Ale dungi bagaimana suku-sukunya maknai taring waktu holong. Lari mai mana, ida foto di mana mau maknai. Ihaul ma, yumma ma. Dungi tinggal ho di mana mau maknai. Dung surat di mana suraton, mabalo surat na ito matai. Dung sidung, alay pikirimane ko segera do di baloson, ko segera dikirim. HP cuaca lagi apa? Musim hujan. Dobar musai udah nih. Roma, omak naon. Imadah arong surat siap bapak. Ngau bebe balosna. Sonari isi do hamu naulu makirim suraton. Ale memang udah dobar do di luar. Roma, anak na siap kangani. Aunang mau mak. Na dua masuru. Audun nebal ga. Inna. Dungi waroho beruku. Ni munakin sarupa doho do tahu, rupape sarupa do tahu. Waro doho. Aunang mau mak. Na kencangan udan alugu pe. Aunang mau tu sih. Wadang arok kamu naulu. Hape ibereng imana mak. Dia tu siap pudakin narohana. Cok siap pudakin dia ho. Satu kinai keluar mai mana. Di sodo mak ena ro mai mana. Nunga dipake mantel jas hujan. Jalan siap pon payungna. Dia mak rade doau manaruhoni. Pasti ngata boto. Dak pola si ajaro behita. Isiru senda tului maka holong yo makna. Siap pudani do kan. Si nomor tului do. Dan arok pulang gudang hatana. Alai yumbay mano maknai di hauli mana. Itikiri bege isuru lao mabuan surat itu pos. Pitor siap do mana, rade do mana. Ipakai mana do mantel jas hujan. Iparade mana do payungi. Totu si nomor tului do. Siya ceritain natakas maka holongi o maknai. Alani dihamuna na hinaulongan. Tasukum madirita. Nunga songod dia hita maka holongi Tuhani. Dari do hita toktong mangulahon persuruan na. Dari do hita di tonga-tonga ningoluta hamuna kada mangdainang mangulu di bakasan hatana. Maukah kita terus melakukan perintahnya supaya hidup kita selalu menurut petunjuk firman Tuhan? Karena kita tahu itu adalah pegangan dan penuntun di tengah-tengah kehidupan kita supaya kita hidup diberkati. Perenungan mai di hita dia udah dihamu. Tasukum mangau tak ni dia holok kutuh Tuhan. Alani lam tahaulongi mai bana. Tapadau manguluta sianaka haulomon. Ale mangulu ma di bakasan hasitongan. Dau mahitan sen hajahaton. Alana itu nakin di babuo tohon diturpukon. Terang itu mengusir kejahatan. Terang itu mengusir kegelapan. Nasa na mangulu di bakasan. Torangi dia hidup di dalam kebenaran. Setabi tang lomorohani mangulu di bakasan hajahaton. Mangulu di bakasan haramunon. Ale mangulu di bana di bakasan hasitongan. Hati goran di tonga-tonga ni ngoluna. Ngoluna berdampak. Ngoluna mabuan pasu-pasu, ngoluna mabuan lasni roka, manang na di dia pe ibana. Naing ma songoni hita. Mulorong pihak kana hurang lubi di pangalahota. Beta mahita lau pai baruhon rohan nang ngoluta. Asa tutu Jesusi seorang di ngoluta di rohata nang di rumah tangkat tabi. Amin. Martang yang mahita. Mulia hati ma Tuhan. Nunga dipakulingyo kami marhiti hatam. Holong mido ali amang na dipatuduo ko di bagasan Jesus Kristus.
na paluao kami. Asal ma tutu kami maka prosyaiho. Asa dapotan haluao kami Tuhan. Mangulu kami di bagasakko. Pabua nami adoho di tonga-tonga ningulu nami. Songon siutok ko kami Tuhan. Asa naing ma Tuhan tarida di parjupangan nami, di panguluan nami Tuhan. Asa mambuan sinodak kami Tuhan. Hidup kami memancarkan cahaya kasih-Mu dimanapun kami berada. Kami mau merendahkan hati kami. Kami mau mengosongkan diri. Kami mau berbagi karena kasih itu adalah kasih yang memberi dan juga mematikan rasa egoisme kami dan hidup yang memusatkan diri kepada kepentingan pribadi kami. Alewado kami asa peduli alamian holong mi di tonga-tonga ningulu nami. Songon ho namar suru anak mi rotu portibion lau patudukon habalagamu patudukon huasom patudukon holong mi alani moliate marohanami di ho Tuhan pasu-pasu ma hatam pargogoi parrohai parbisuki mahami lau mangulahon hatam asima roham dihami Tuhan muluna hurang pepa bahenan nami Tuhan naselaon leon madihami Tuhan kesempatan lau paturehon diri nami lau padengkaton rohanami Tuhan asalam jupang dihami pasu-pasu sonang ni roha di tonga-tonga ni parngulun nami pasu-pasu mahami na pungo Tuhan manangahape nadong di roha ng pikiran nami Tuhan sudenay taringo tuakan narikot di ngulu nami di hahipason di las ni roha di parnguluan ni akay anakon nami homa Tuhan na pasauto doho na patulus so Tuhan pasu-pasu maka natoras asa totong na sida Tuhan margogo lau manogu-nogu do mangajari akay anakon na sida benget jala marroha na sida toktong laho manuturi akay anakon na sida asa boy natoras do akay anakko Tuhan sa roha sa pikiran sa pakilalan lau mamuji pasangopok ko dohot majalo pasu-pasum ale Tuhan nang dia kama na mabalu pe Tuhan dohotaka na somarama na somarina yatim piatu toktong maho Tuhan nagabi ama dinasida Tuhan lau manarihon narikoti di pardagingon tarlumowi ma di partodion nang natoras orang tua yang membawa anaknya supaya anaknya dibaptis kiranya Engkau Tuhan yang memberkati setiap ayah dan ibu supaya mereka menjadi orang tua yang baik, yang menjadi teladan dalam perkataan, dalam perbuatan, dalam iman, dan dalam kedekatannya kepada Tuhan, dan juga kesetiaannya di tengah-tengah keluarga, supaya mereka bisa menjadi contoh yang baik, dan kiranya anak-anak yang Kau titipkan, yang Kau berikan kepada mereka, anak-anak yang tumbuh berkembang, sehat jasmani dan rohani, anak-anak yang takut akan Tuhan, anak-anak yang rendah hati, anak-anak yang bisa selalu menghargai dan menghormati orang tuanya kapan saja dan dimanapun, supaya orang tua dan juga anaknya berada di dalam damai dan sejahtera. Padau mahami sian COVID-10 sia asima roham dihami. Amin. Mari dimahita. Smaroham Tuhan paro gumonggom sasude ukap roham jakon raja marende masude marende masude marende marende masude.
pon rajai, olo pon rajai, olo pon rajai. Binay ni dosai marujung madisi mambo andame mambo andame.
masuk mahita tu acara padidion nabadia tu aka poso-poso. Mari di mahita sian bukede nomor 1 patono ayat 1 dohot ayat 2. Martang yang mahita alia manami nadi banua gijang narodo hami tujolom mabuan akada danakon saya si maroham jalo manasida gabe anak kommu pasu-pasu jala pargogoi manasida mangeaki hangoluan sogot mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus amin. Dihamuna kanatoras nama buan dak danak lau sididion bagi hamu mahata si paingoton atong hamu kadongan nama buan dak danak sididionon tangiok kamu mahata ni Tuhan Yesus lau mahamu tuliat portibion ni nama dok akasisianna podai hamu masaluhut bangso didi hamu mana sida tu bagasan goar ni di bata ama dohot anak dohot tondi parbadia ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahu tonahoni tu hamu cala ingot ma sai dong anakku do hamu ganupari rasi rasa ro ajal ni hasianganon manangise na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan alai na soporsea hona uhum sogot tangiok kamuma dohot hata na tersurat di surat ni si Markus adong ma aka nama buan dak danak tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipisang aka sisian naima nama buani jadi dung dida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma loas samu maka dak danaki rotuau unang orai hamuna sida ai dia kasih songonido hara jaun ni debata na tutudo na hudokot tu hamu manangi sepe anggo sosongo dak danaki bana majalo harajau ni debata dang nabongo tibana tusi dungi di haul ma akada danaki diape hom matangan na tunasida mamasu masu nasida nuaeng dihamu natoras nama buan dak danak lau sididion rak mahamu madok hata hapor siau tai hati dakop kamu majolo hata hapor siau tai rak mahamu madok au porsea di debata Jehovah na tua tu monotoru ding ditanom au porsea di tondi porbadia dohot dia ngoluan nasora sudah amin. Atong
halusiamu mahata na husukutonon. Na parjolo di pangiruhamu nuaing didion akada danakon tubagasan ni nahina porsiamuna alusiamuma. Na paduawan behanau lodohamu mamudai anak komunaon asa diboto jala diuto nasida hatani debata alusiamuma. Na patuluhon naulo dohamu marsuru nasida tu gereja doho tu perguruan ni kuria Protestan asa gabe ruas na maulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusiamuma. Atong tapasahat manasida tu debata marhite-hite padidion na badia romahamu sada-sada keluarga tu joloon hudul mahamu. Sini dikit inang. Ale Azio Nares Sitorus Udidi mau tu bagasan guar ni debata ama doho tu bagasan guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guar ni tondi porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habongot mon tu bagasan harajaon na olat nyondro di saliling nililing na. Amin. Ale Beril Devandra Sitorus Udidi maho tu bagasan guar ni debata ama doho tu bagasan guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guar ni ton di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho dia bangun mon tu bagasan harajon na olat nyondro di saliling dililing na. Amin. It's ini sedih agar gitu. Ale Yohana Kiara Boru Sinaga Udidi maho tu bagasan guar ni debata ama doho tu bagasan guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guar ni ton di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habongot mon tu bagasan harajaon na olat nyondro di saliling nililing na. Amin. Silakan pulang. Dulu maju itu suruh ini pajang tong mana? Berju. Barnes ya, Barnes ya skill kapan? Ya bisa. Ale Barnes Yehezkiel papahan. Udidi maho tu bagasan guar di debata ama. Doho tu bagasan guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guar ni ton di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habongot mon tu bagasan harajaon na
Ola nion ro di saleleng nililing na. Amin. Silakan. Dari sana ya. Ale Elkana Christiansen Simanjutak. Di mau tu bagasan guar ni di bata ama. Doa tu bagasan guar ni anaknya Tuhan Yesus Kristus. Doa tu bagasan guar ni ton di porbadia. Amin. Saya kira mau di Tuhan di bata ama ho di habon mon tu bagasan harajon na. Ola nion ro di saleling nililing na. Amin. Maaf ya. Ale Jemima Gracella Boru Tampu Bolon. Di mau tu bagasan goar di bata ama. Doa tu bagasan goar ni anaknya Tuhan Yesus Kristus. Doa tu bagasan goar di ton di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata ama ho dia bangun mon tu bagasan harajon na. Ola nion ro di saleleng nililing na. Amin. Ayo. Ya, kakaknya dulu ya. Alindia. Talita. Oke. Ale Alindia Talita Simbolon. Di mau tu bagasan goar ni di bata ama. Doa tu bagasan goar ni anaknya Tuhan Yesus Kristus. Doa tu bagasan goar ni ton di porbadia. Amin. Saya kira mau Tuhan di bata ama ho di habongot mon tu bagasan harajon na. Ola nion ro di saleleng nililing na. Amin. Biar ini. Pelan-pelan. Oke. Alisa Jivanna Simbolon. Ale Alisa Jivanna Simbolon. Udi di maho tu bagasan guar ni debata ama. Doa tu bagasan guar ni anaknya Tuhan Yesus Kristus. Doa tu bagasan guar ni ton di porbadia. Amin. Saya diramot di Tuhan debata ama ho di habongot mon tu bagasan harajon na. Ola nion ro di saleleng nililing na. Amin. Silakan. Ayo. Jangan takut ya. Natalie Marta Dermawan. Natalie, ya. Ale Natalie Marta Dermawan Tampu Bulun. Udi di mau tu bagasan goar ni debata ama. Doa tu bagasan goar ni anaknya Tuhan Yesus Kristus. Doa tu bagasan goar ni ton di porbadia. Amin. Saya kira mau Tuhan debata ama ho di habongot mon tu bagasan harajon na orang yang ro bisa deleng di rumah. Amin. Ya, sedikit sini ya. Iya. Jonathan Eleazar. Ale Jonathan Eleazar Siregar. Udi di mau tu bagasan goar ni debata ama. Doa tu bagasan goar ni anaknya Tuhan Yesus Kristus. Doa tu bagasan goar ni ton di porbadia. Amin. Saya diramot di Tuhan debata ama ho di habongot mon tu bagasan harajon na olat nyon ro di saleleng dileleng na. Amin. Silakan.
Elsa Serena Uli Centuria. Ale Helsa Serena Uli Sianturi. Didi maho tu bagasan guar ni debata ama. Doa tu bagasan guar ni anaknya Tuhan Yesus Kristus. Doa tu bagasan guar ni ton di porbadia. Amin. Mas basa. Saya tidak mau Tuhan debata maho di habongot mon tu bagasan harajauna. Ola nion ro di saleling nililing na. Amin. Silakan. Kasih tenangin gitu. Oh, iya. Iya. Oke ya. Gabriel Jordan Halasan Nenggolan. Ale Gabriel Jordan Halason Nenggolan. Udi di mau tu bagasan guar ni debata ama. Doa tu bagasan guar ni anaknya Tuhan Yesus Kristus. Doa tu bagasan guar ni ton di porbadia. Amin. Saya tidak mau Tuhan debata maho di habongot mon tu bagasan harajon na. Ola nion ro di saleling nililing na. Amin. Raymond Felix Siburian. Ale Raymond Felix Siburian. Didi maho tu bagasan guar ni debata ama. Doa tu bagasan guar ni anaknya Tuhan Yesus Kristus. Doa tu bagasan guar ni ton di porbadia. Amin. Saya dira multi tuan debata maho dia bongot mon tu bagasan harajaun na. Ola nion ro di saleling nililing na. Amin. Levin Lemuel nadadap. Ale Levin Lemuel nadadap. Didi maho tu bagasan goar ni debata ama. Doa tu bagasan goar ni anaknya Tuhan Yesus Kristus. Doa tu bagasan goar ni ton di porbadia. Amin. Sini, belum kuberkati. Saya dira multi tuan debata maho di habongot mon tu bagasan harajon na. Ola nion ro di saleling nililing na. Amin. Ya. Iya. Jordan Nathanael Gultum ya. Ale Jordan Nathanael Gultum. Udi di maho tu bagasan goar ni debata ama. Doa tu bagasan guar ni anaknya Tuhan Yesus Kristus. Doa tu bagasan guar ni ton di porbadia. Amin. Saya kira mau di tuan debata maho di habongot mon tu bagasan harajan na. Maulak nion ro di saleling na. Amin. Tauduti mamusaya acarata tonjong mahita hugut maredde. Oh
Tumpe di bagasan paru kilo kita alani pandemi COVID-19 sion. Ale totong do hita mangulu di bagasan pakirimon. Ubain boy hita nuaing makalason hatutubu ni Tuhan Yesus Kristusi. Ala di sima tarida habasaon dohot habasaron di debata si palua hita. Dada ala ni ulauta hati goran. Ubain dari palua ibana hita. Tung sian asi ni rohana do. Haposan dohatai jalan naing magomos hati dakonomui dipangidorohaku. Asana sida na di bagasat debata didapot tot do na tiuri. Ima na mangulahon hasitongani. Ima nauli jala hasea di jolma maredemaita. Tatangyak kema piliata martangiang mahita. Ale de bata manami na di banua gijang. Odo haroroan ni saluhut si lehon dadingkan dohot nasa ulibasa na moliutus. Upasa tami masya na nilehon mitu kami pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilianon. Patimbulkon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Uhai marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata na toktong na sumaramula na somar pasohotan. Upuji kami maho, ala saud sudetahim naung sinakapmu. Adorang somaro jahat dope hasiang anon. Dak tarabba sibolis sakapmu. Dak sudah tahim na badiai dibayan dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga na so haduduani. Dibaheni mauliati marohanami tuho. Ala naung saud sakapmu. Ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangolu di kami. Asa malua kami sian dosa, hamatean, doko sian uhum, jala masohot kami mangulahon dosa. Oppe, saya si maroham di kami. Togiwon mahami tu anakmu, saya bahen mahami gabe siluam tu ibana. Asa upa ni halo jaon na kami, ala nati naon na naberniti, dokot hangaluton humokop kami. Asa ibana na puna kami jala kami na puna ibana. Saya sungguh lima huriam sadarion. Asa dingon habalagomu dokor haroro di anakmu gabe jolma. Lau panguluhon kami pardosa. Saya sungguli maka parhaladom di huriam.
mamaritahon barita nauli tu saluhut halak, naung patar hasangapamu, jalanong jupang dame dohot hasonangan, saya lewon mapitu naukap tu ala si pelebegu dohot tu parugamo na asing, asarona sida mangoloi Tuhan nami Yesus Kristus, saya rajai masaluhut raja, dohot akka suruanna, asa diboto na sida naung dilewon ho raja, jala Tuhan na sumurungi ro di saleleng nileleng na, saya lehon gogo tuakan na di bagasan pangujunan, apulia kana marsak, jala palua kana targugut, saya tatap jala udingnya kana pinaburu-buru ni halak ala ni gowarmu, saya dongani jala pasu-pasu kami sude, akan nama godang roh didat danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alea manami dari banua gijang saya pinarbadia magwarmu saya roh maharajaunmu saya saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hangulua siapari seesa manusia nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togio tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu disondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho saya didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala dipasaorkon madamena tuton di munabi. Hamuna kadamang dainang saluhut dara pengurison kami nama kubasi di minggu manang punguan Natal na paduanon ubasa tali matuhita selamat Natal ma di hamuna saluhut na oras ma ala tauruti do langsung tu acara napasahaton bingkisan Natal tu ama ina nama balu dohot na somarama somarina aka nama dohoti tinggal maju di son dia ke keluarga kalau mau foto kita cepat-cepat ayo berurutan ya biar pendeta guru penjitan yang mengatur ya.
cohamu. Nanti kami akan panggilkan satu berurutan. Ala nama nutup tangyang dope amang paditata. Jadi molong adi bereng di joloon na keluargai, molong neng adong keluarga na asing neng dohot, itorunga berbaris ma di joloon. Alai tetap tajaga jarak amanginam. Unang adong na di tonga-tongai, asaboy fotografer na. Fotografer kita minta hanya satu saja bagi keluarga, nanti bisa dihubungi pihak gereja. Jadi nggak usah rame-rame supaya kita menjaga kondisi. Kemudian keluarga yang berikut setelah keluarga ini tadi yang baris di sini, langsung berbaris di sini Amang. Aja.
ade di pasahat rohanami tu adopanmu di bagasan manugoton hala toktong dilehokko di hami partikian di namar ningot hami di hari hatutubu ni anakmu Tuhan Yesus Kristus baluahan Tuhan di bata manami uparsauli hok kami nang hatam nama buhali kami ngulu pertodion hasaiman yang lah hopadingkat-dingkaton paturehon akka persaoran nami songon halak Kristen kami Tuhan di bata mengamartung nuaing dison akka ama nami inanami nama balu laho majalo si palasroha nasida songon bingkisan Natal naong hina somal hon ni huriam nasay laonon itong-atonga ni huriam atong Tuhan niyan maho di bagasan roha dohot pikiran nani marhide-hide tondim di perbadi asam giat marture saluhut akka ulaon pangkubasi mangasahon Kristus Yesus calo yang dohot pangiduan nani amin oras madita saluhna selamat Natal ma dihamuak kamanami inanami ruas ni huriatta nadaing majalo si palas roha manang bingkisan Natal songon naung hinasomal hon ni huriatta nasay launon di tonga-tonga ni huria hagabipe sutoyo ala di pagaran donoay nga matabadita resort ipasahat manuay partikiano tu hami laho mendampingi iso donoay hami padita fungsional di HKBP Sutoyoon laos omma dalatta masih jalangan di hamuaka amang inang di namar Natal kita asa tubunian las niroha mulo di pasahat huriat tapi tuhamunak kamanami nanami songon bingkisan Natal si palas roha totu dang idaut tay marhite-hite sian bilangan nina adong di bagasan amplopi alai idaut tamai marhite-hite sian holong niat nadenggan sian huriatta totu hita do mabaheni asa adong ade hita do mabaheni asa adong sian hita jala tuhita jala lasrohatta salukutna jala hiring rohanami unang gabi alamar nida bilangan nai gabi se manginong itu bagasar roha ate lasni rohaido naur rikot dohot na jumulo ala nahatan yedet tanah madok ketika kita dapat berbahagia bersuka cita tidak karena pemberian tetapi karena ada niat pasu-pasu nagudang ima rohana sona jadi mulo ditor didahamudo bilingan nai otik doi ra gumudang doyen non dapat muna si anak kana makaholongi hamu si anak kon ade bamulu si anak kon atong tutu bulak-bulak don non lehonon na tuhamu alayang bosya kuria taksongon na pinasahat niyaka namar holong ni roha tuhamu naka amanami dohot inanami alani lasma rohamu inang lasma rohamu akka amanami jala ima laos sikat ni selamat Natal ni huriaon tuhamu akka ama dohot inanami naum mabalu jadi nakpe bahasa Indonesia nak tuare tinggi dibain di si janda kurak tawu duhu lalamat dok janda saya hudok do di hati Indonesia be hudok do tuaka ama ina nama balu alai adok pangiduan nami ade pangiduan nami sia kuria ala adong do punguan ina hanna ade dang apala sugido pe hamu ra dohot di punguan ina hanna unang dok hamu inang dakkuboto marende
dakya di pecak punguan inahan na mulu subuh maren de dong anak ade ya di pecak tahe dang buih maren de pecak mahoin da daung kan daung holan na martangiang ido rap manangi hok kata ni de pata marsau laus disima memberikan semangat tuak kadonganna jadi dangak kana sing dihatai di parpungwani akka hatani dewatado alai mulut wakka ama besabar mahamu kamang aladang gope amahan na dihuria ade besabar mahamu alai dong dotong wadah na ui dohotam muna di tonga-tonga ni huriat taon ima punguan lansia ade molo apala aung doaka donganon dang apala lomorohana di dok lansia baik terbaik matu bagasar roham amang manak suwe di hamina nami memasuki usia emas ido perpungguanon imara buido honom muna jadi jalot tamayan non posroha rap mekel hamuan nosude hamipe mekel man nonatong mamerek kamu mulo mekel alai baunang gabiado ngatong dan iso didokku ngatuau di titipon molo si palas rohani akka ina amana babaluon tidak ada titipan itu kan tidak ada titipan setabi ade lo manasida majalo roh tuhuria molo solijalo pesadarion ala mungkin marhutasada tu akka tikki na mangihut boido di jalo muse tu seksi manang diakoni sosial ni huriata imahata si pasahaton nami tuhat tama nama masuk-masuk kita ganu horas mauliati ma dia mang pendita siahaan dihita saluhutna tersongono mapartordingna na perjulu tetap mahita majaga di protokol kesehatan kita jaga jarak tate napa duahon jauh nami matujolo anon 10 halak alai meludung di jauh langsung mai tanda tangani goarna jongjong madijolo 10 halak manon di pasahat napa tuluhon adong dorsian kita na penyakit manahun na mabalu bolo na penyakit manahun na mabalui sian na penyakit manahun dua non pasahaton tunasida tersongonima di kita salutna masuk sahab mahita tuna pasahaton si palas roha na perjolo sian sektor gang 45 nyonya dolo 1000 sip 2 PM boru manulang izin dasida nak ngabor hatu bona pasogit na paduahon sontam tampu bolon rodo nasida langsung matu dulu tanda tangan jongjong madi jolo na paduahon bahara manurung rodo nasida muloro nasida tujolo mah tanda tangan asa jongjong di jolo tang rodo nasida jongjong mamang di som isol bang ya nyonya J Marpaung Marlina Borusiagia gang 45 rodo nasida daun namang ihut Rianti Sihobbing yatim piatu 7 lemana sida namang ihut pangihutan si majuta rodo nasida daung namang ihut nyonya tapun derlina boru tasoid daung rodo nasida namang ihut nyonya sehan duma boru sitorus nyonya sehan duma boru sitorus dang rodo nasida namang ihut nyonya simanuk kali Eli boru simamora dang rona sida namang ihut nyonya panggabean sana boruda manik gang 45 7 lemah hamina
tanda tangan inang. Sian gang 45 ala kurang 10 halak masuk mahita tu warung gudeg. Warung gudeg Rajiman Tapu Bolon Dang Rona Sida napa duahon Antoni M Panjaitan warung gudeg Dang Rona Sida napa paton namangihut Nyonya Sinaga Oslin Borusi Haloho warung gudeg 7 Lomaina namangihut Nyonya Marbun Murjani Boru Tampunan 7 Lomaina namangihut Nyonya Pakpahan M Boru Panggabean warung gudeg alapi tudope masuk mahita tu sektor perdatam namangihut Nyonya Situari Tonang Rohani Boru Sihobing Nyonya Situari Tonang Rohani Boru Sihobing Dang Rona Sida namangihut Nyonya Barita Tumiar Boru Sipolon 7 Lomaina namangihut Nyonya Silaban Boru Sihite namangihut Nyonya Siagian Amina M Boru Simajutak asap 10 aman Padita Siahaan Lau Pasahaton Kudul mak masuk mahita muse waru sektor perdatam Nyonya Siaturi Boru Silaban sektor perdatam Nyonya Siaturi Boru Silaban Rodo Nasida 7 Lemah Hamina Dang Rodo Nasida namangihut Nyonya Manulang Tumiar Boru Pakpahan Nyonya Manulang Tumiar Boru Pakpahan Dang Rona Sida namangihut Nyonya Ritonang Dameria Boru Tapunan 7 Lomaina namangihut Nyonya Marpaung Situa Boru Siagian
Sektor Perdatam. Namangihut Nyonya Siaturi Naomi Boru Situmorang. Sektor Perdatam. Namangihut Nyonya Siaturi Naomi Boru Situmorang. Tangrona Sida. Namangihut Nyonya Siagian Tio Lide Boru Hutapea. Perdatam. Tangrona Sida. Namangihut Nyonya Besi Tanggang Lina Ida Boru Hutapea. Perdatam. Tangrona Sida. Namangihut Ernest Manurun. Perdatam. Tangrona Sida. Namangihut Nyonya Sinaga Juniarti Rosti Boru Simajuta. Perdatam. Tangrona Sida. Namangihut Nyonya Silahi Nurmaliana Boru Simajuta. Perdatam. Namangihut Nyonya Emanulang Rumi Boru Sitopul. Perdatam. Namangihut Nyonya Sianipar Rospita Boru Tapu Bolon. Perdatam. Nyonya Sianipar Rospita Boru Tapu Bolon. Dangrona Sida. Namangihut Dola Sitorus. Perdatam. Namangihut Nyonya Tapu Bolon Epa Keti Boru Sihobing. Perdatam. Namangihut Nyonya Siahan Elderita Boru Sialahi. Perdatam. Tangrona Sida. Masuk Mahita tu sektor Warung Sau. Sektor Warung Sau Situa Sumihar Tabunan. Tangrona Sida. Oh, bah, sudah terida. Kita dia Mang Tua. Namangihut Situa Soparudin P. Siregar. Dangrona Sida. Namangihut Folk Arturus Parhusip. Warung Sau. Pol Artur Parhusip Warung Sau. Dangrona Sida. Namangihut Nyonya Siahan Hermina Boru Simajuta. Warung Sau. Dangrona Sida. Namangihut Nyonya Marpaung Kade Boru Siahan. Warung Sau. Tujuh lumayan. Namangihut Nyonya Tapu Bolon Mangodang Boru Simajuta. Warung Sau. Tujuh lumayan. Namangihut Nyonya Lumbang Gaul SR Boru Siahan. Tujuh lumainan. Namangihut Nyonya Nainggolan Dahlia Boru Simorakir. Warung Sau. Namangihut Nyonya Situa M. Siagian Dorlan Boru Sinambela. Namangihut M. Jaum Situmorang. Warung Sau. Tangrona Sida. Namangihut Nyonya Siregar Linda Boru Tapu Bolon. Warung Sau. Mangaradeba Amang Pardita Lubaraja. Warung Sau Bubunan D. Boru Siagian. Warung Sau Bubunan D. Boru Siagian. Roda Sida. Masuk Mahita tu Kapung Baru. Nyonya Sialipar Reliana Boru Arwan.
dang Ronasida na pangihut Nyonya Manurung Indriati P. Boru Siregar Kapung Baru dang Ronasida na mangihut Nyonya Nabi Tupulu Derbawan Boru Pardede dang Ronasida na mangihut Nyonya Hutahayan Marini Betria Boru Pardede dang Ronasida na mangihut Nyonya Nabi Tupulu Jendi Boru Nenggolan Kapung Baru dang Ronasida sektor Mayasari Nyonya Situa JP Gultom Esra Boru Silitonga dang Ronasida namangihut Nyonya Situa Marpaung Tile Mene Risah Boru Hutasoi Nyonya Situa Marpaung dang Ronasida namangihut Nyonya Situa Simajutak Emmi Boru Pajaitan Mayasari dang Ronasida namangihut Nyonya Sinaga Eliana Boru Sitio Mayasari dang Ronasida namangihut Nyonya Tampunan Boru Marbun Nyonya Tampunan Boru Marbun Mayasari dang Ronasida namangihut Nyonya Agul Tom Timoria Boru Sitohang Mayasari dang Ronasida namangihut Nyonya Nabi Tupulu Rosmaida Boru Hasibuan Mayasari dang Ronasida namangihut Nyonya Haryanja Boru Siagian Mayasari 7 lumayan masuk Masjid Amuse sektor Mayasari Nyonya Mandalu Herena Boru Hutahayan Mayasari 7 lumayan namangihut Nyonya Tapunan Tiorisna Boru Sitorus dang Ronasida namangihut Nyonya Silalahi Rusmani Boru Hutagalu Mayasari 7 lumayan namangihut Sarwedin Siagian 7 lumayan namangihut Nyonya Panggabean Restiana Boru Sitorus Mayasari namangihut Nyonya Sidabutar Elpine Boru Sinambela 7 lumayan namangihut Darwin Hutapea Mayasari dangro namangihut Nyonya Dolok Sari Bulena Boru Manurung Mayasari 7 lumayan namangihut Nyonya Siahan Mona Lisa Boru Tapubolon Mayasari dang Ronasida namangihut Nyonya Tampunan Rolas Maria Boru Saragi 7 lumayan namangihut Betmain Panggabean dang Ronasida namangihut Nyonya Sirait Delima Boru Manurung dang Ronasida namangihut Nyonya Ka Manik Nursalam Boru Sirait Mayasari dang Ronasida namangihut Nyonya Sinaga Henti Boru Gultom Mayasari dang Ronasida namangihut Nyonya Pakpahan Modong Ha Boru Gultom Mayasari dang Ronasida namangihut Nyonya Sialagan Ida Tiurma Boru Simajutak Mayasari di Jolo Nasida namangihut Nyonya Nadabdab Marudur Boru Pangaribuan Mayasari Nyonya Nadabdab Marudur Boru Pangaribuan dang Ronasida namangihut Nyonya P Silalahi Elpina Boru Simajutak Mayasari 7 lumayan
namangihut nyonya Aritonang boru tapu bolon. Nyonya Aritonang boru tapu bolon. Dang rona sida namangihut nyonya Pangaribuan Rasmina boru Pardede Mayasari. Dang rona sida namangihut nyonya Sitorus Rosinta boru Lubis. Dang rona sida namangihut nyonya Gultom Estina boru Panggabean Mayasari. Tujuh lumaina. Namangihut nyonya Manik Berliana boru Mangustong. Tujuh lumaina. Sadananya teh. Namangihut nyonya Pardede Reli boru Sirahi. Dang rona sida namangihut nyonya Tapunan Mutiara boru Utagalu Mayasari. Dang rona sida namangihut nyonya Hasibuan Rosmaida boru Sirai Mayasari. Dang rona sida namangihut nyonya Pakpahan Tidau boru Simatupang Mayasari. Dang rona sida namangihut nyonya Hasibuan Sunggul ES boru Simajuta Mayasari. Dang rona sida namangihut nyonya Situmeang Lucy Deyanti boru Siahaan Mayasari. Dang rona sida masuk mahita tu sektor Cipinang Asem nyonya Hutahayan Rismauli boru Sigalingging. Tujuh lumainang. Mengarade Bamang Padita Sibolon. Langsung mahita muse nyonya Sidabutar Damece boru Siahaan Cipinang Asam. Tujuh lumainang. Namangihut Semerlet Purba Cipinang Asam. Dang rona sida namangihut nyonya Tapunan Emsida boru Togatorok Cipinang Asam. Tujuh loma. Tujuh lo. Dang rona sida namangihut nyonya Dolok Saribu Tarmauli boru Siakian. Tujuh loma. Namangihut nyonya Sirait Meida boru Tapu Bolon Cipinang Asam. Dang rona sida namangihut nyonya Tapunan Tomuan boru Hutahayan Cipinang Asam. Dang rona sida masuk mahita tu sektor Makassar nyonya Situape Tapunan Rosida boru Simajutak Makassar. Dang rona sida namangihut nyonya Sihan Sodang TC boru Siregar Makassar. Tujuh lumaina. Namangihut nyonya Manulang Sinur boru Sihopi Makassar. Dang rona sida namangihut nyonya Sigalingging Lamtiur boru Situmorang. Dang rona sida namangihut nyonya Hutajulu Eleonora boru Marpau Makassar. Dang rona sida namangihut Perlindungan Sirait. Dang rona sida namangihut nyonya Situa S Adelina Boruna Pitupulu. Dang rona sida namangihut nyonya Siahan Nerisa boru Simajutak Makassar. Dang rona sida namangihut nyonya Siahan Theodorina boru Simatupang Makassar. Rodona sida daung sahab mahita tu SMA BS nyonya Siaturi R nyonya Situa R boru Siaturi Situa Pideria F Leluyan. Tujuh lumayan. Namangihut nyonya Limpong Las Maria boru Sibarani SMA BS. Namangihut Pertemuan Simamora SMA BS. Tujuh lumayan. Namangihut nyonya Simatupan
Tiarlina Boru Sinaga, SMA Semea. Namangihut Nyonya Simare-mare Elfrida Boru Siparmata, SMA BS. Dang Rona Sida, Rona Sida 7 Lumena. Namangihut Nyonya Nababan Popi Boru Simamora, SMA BS. Dang Rona Sida. Namangihut Nyonya Marpun Risma Boru Siaturi, SMA BS. Dang Rona Sida. Namangihut Nyonya Situa TW Marpaung Hannaria Boru Sitorus, Dang Rona Sida. Namangihut Nyonya Aritonang Rindiana Boru Banjarnahor, SMA BS. Dang Rona Sida. Namangihut Nyonya Napitupulu Rosdiana Boru Nenggolan, Dang Rona Sida. Namangihut Nyonya Sida Putar Nelly Jojor Boru Tapubolon. Namangihut Nyonya Pardede Done M Boru Siahan, Dang Rona Sida. Namangihut Namangihut Albinus Hasiholan Merpaung, SMA BS. Dang Rona Sida. Namangihut Nyonya Sihoping Boru Sida Putar, masuk mahita tu sektor Uki. Nyonya Aritonang Boru Siburian 7 Lumainan. Namangihut Nyonya Siringo-ringo M Boru Siahaan, Namangihut Nyonya Sirait Siti Nurbaya Boru Manalu 7 Lumainan. Asa Mangara di Mainang Boru Paji. Nyonya Sopeng Boru Sida Putar. Sida Putar. kita jaga protokol kesehatan teh ala dong gugus-gugus isoman.
Bedul mama amin. Masuk mahita muse ke sektor Uki, Nyonya Siagian T Medina Boru Pasaribu. Rodo Nasida. Nama ngihut Nyonya Purba Boru Simajutak Uki, 7 Mainan. Nama ngihut Nyonya Siburian Boru Lubat Tobing Uki. Nyonya Siburian Boru Lubat Tobing Uki, 7 Mainan. Nama ngihut Nyonya Sitorus Erika Boru Siahan Uki. Nama ngihut Nyonya Sihoping Rotua Boru Marbun Uki. Dang Rona Sida. Nama ngihut Nyonya Manalu H Boru Sihoping Uki. Dang Rona Sida. Nama ngihut Tiarma Boru Marpaun Uki, 7 Mainan. Nama ngihut Erik John Fernando Siagian Uki. Dang Rona Sida. Nama ngihut Nova KN Boru Nenggolan Uki. Nova KN Boru Nenggolan. Dang Rona Sida. Nama ngihut Nyonya Sirait Boru Panggabean Uki. Dang Rona Sida. Nama ngihut Nyonya Nabi Tupulu Roida Boru Sirait Uki. Masuk mahita muse tu Penas. Sektor Penas Nyonya Haryanja Ruslan Boru Simajutak Penas. Dang Rona Sida. Nama ngihut Nyonya Simajutak Demak Boru Sihoping Penas, 7 Mainan. Nama ngihut Murni Boru Lubat Turuan Penas. Murni Lubat Turuan, 7 Mainan. Nama ngihut Nyonya Manurung Elinda Boru Sitorus Penas, 7 Mainan. Nama ngihut Nyonya Tampunan Salma Boru Pasaribu Penas. Dang Rona Sida. Nama ngihut Nyonya Purba Erdina Boru Sihoping Penas. Nama ngihut Nyonya Siaturi Boru Simamora Penas. Dang Rona Sida. Nama ngihut Nyonya Hutapea Esther Boru Sitohan Penas, 7 Mainan. Nama ngihut Nyonya Sitorus Lenaria Boru Nenggolan Penas. Sahib. Nama ngihut Nyonya Simajutak Kanta Boru Manik Penas. Dang Rona Sida. Nama ngihut Nyonya Manurung Rosdiana Boru Siadari Penas. Dang Rona Sida. Nama ngihut Henry Simajutak Penas. Nama ngihut sektor Cipinang Bali Nyonya Siregar Boru Simajutak Cipinang Bali. Dang Rona Sida. Nyonya Tapu Bolon Kiur Boru Simangucong Boru Simangusong Cipinang Bali. Nanya tuh. Nama ngihut Nyonya Silalahi Lina Alsaria Boru Simajutak. Dang Rona Sida. Nama ngihut Nurmala Boru Hutajulu Cipinang Bali. Dang Rona Sida. Nama ngihut Nyonya Hutagalu Sondang Boru Lubat Tobing Cipinang Bali. Dang Rona Sida. Nama ngihut Nyonya Lubat Tobing Samarianta Boru Hutagalu Cipinang Bali. Dang Rona Sida. Nama ngihut Nyonya Girsang Rismawati Boru Pakpahan. Dang Rona Sida. Sektor Halim Nyonya Sitorus Loina Boru Tabunan Halim, 7 Mainan. Mangrade Bahan Mangsit Tua Tobing.
Hudul main. Namangihut sektor Halim, Nyonya Lumbat Tobing Duma Boru Hutauru. Halim. Dang Rona Sida. Perumpung Timur, Nyonya Besinaga Rita Boru Manurung. Perumpung Timur. Dang Rona Sida. Nyonya Manurung Nur Boru Simangusong. Perumpung Timur. Namangihut Nyonya Sitohan Kartini Sri Haboru Lubat Toruan. Perumpung Timur. Namangihut Nyonya Lebitupulu Mary Maritan Boru Sian Ipar. Perumpung Timur. Dan Rona Sida Perumpung Barat. Nyonya Situasi Dabutar Elberia Boru Silalahi. Perumpung Barat. Dan Rona Sida Nyonya Hutapea Kartini Boru Aritonang, Perumpung Barat. Nyonya Pesiahan Boru Simajutak, Perumpung Barat. Nyonya Butar-Butar Hotmaida Boru Manurung, Perumpung Barat. Nyonya Sirait Merdalina Boru Aritonang, Perumpung Barat. Tujolong. Namangihut Saulina Boru Siagian, Perumpung Barat. Tujolo mainan. Namangihut Nyonya Lubat Toruan Tiasman Boru Sian Ipar. Tujolo mainan. Namangihut Nyonya Siagian Ria Boru Simamora, Perumpung Barat. Dan Rona Sida. Namangihut Boksa Sinambela, Perumpung Barat. Dan Rona Sida. Namangihut Nyonya Manurung Tioman Tioris Boru Panjaitan, Perumpung Barat. Tujolo mainan. Namangihut Nyonya Siagian Kristian Boru Pasaribu, Perumpung Barat. Dan Rona Sida. Namangihut Nyonya Simajutak Masna Boru Gultong, Perumpung Barat. Dan Rona Sida. Namangihut Nyonya Manik Nurtiana Boru Dolok Saribu, Perumpung Barat. Tujolo main. Namangihut sektor Pondok Gede, Nyonya Panjaitan Rio Rika Boru Sitorus, Pondok Gede. Namangihut Nyonya Sitorus Keriasna Boru Sirait, Pondok Gede. Namangihut Nyonya Hutagalung Nur Diana Boru Siahaan, Pondok Gede. Tujolo mainan. Pedang Rona Sida. Pondok Kelapa, Nyonya Simarmata Boru Silalahi, Pondok Kelapa. Dang Rona Sida. Namangihut Jati Bening Bekasi, Nyonya Gultom Peti Jermanika Boru Silitonga. Namangihut Nyonya Pardede Boru Sianipar, Jati Bening Bekasi. Namangihut Nyonya Situa TM Sitopul Anna Boru Manurung, Jati Bening Bekasi. Namangihut Nyonya Manurung Meliani Boru Napitupulu, Jati Bening Bekasi. Namangihut Nyonya Hutasoid Kristina Boru Lubat Toruan, Jati Bening Bekasi. Namangihut Nyonya Simangusong Anna Nurlija Boru Tapu Bolon, Jati Bening Bekasi. Dan Rona Sida. Namangihut Nyonya Situa BT Sirait Timoria Boru Sitorus. Dan Rona Sida. Namangihut Krisman Simamora. Namangihut Bernat Panggabean. Namangihut Nyonya Manurung Tinurbaya Boru Dolok Saribu. Namangihut Nyonya Napitupulu Situa Rosmita Boru Simamora. Namangihut Tukur Marulam Siagian. Namangihut Nyonya Sitohan Lasmaria Boru Sitanggang. Cibubur Nyonya Siregar J Boru Tagalu.
Nyonya Sinaga Siti R boru na 70 tujuh main. Sadanai perserahan ya, sadanai kan Nyonya Sibarani Regia boru tajulu. Nyonya Sibarani Regia boru tajulu dang rona sida namangihut Nyonya Subajuta boru Renggolan. Namangihut Nyonya Sigalingking Rosita boru Tampunan dang rona sida namangihut Nyonya Panjaitan Roslina Berliana boru Sitorus dang rona sida namangihut Nyonya Sihite Rosita boru Sitopul dang rona sida namangihut Nyonya Situa M Siregar Florence boru Tajulu dang rona sida namangihut Nyonya Marbun Togina boru Tabunan perserahan namangihut Nyonya Tabab Pospor Porman boru Raja Guguk namangihut Mangatar Gultom namangihut Nyonya Samosir Resina Borumanik aduh terlewat Kalibata Setabina Mundur. Namangihut Nyonya Tabunan Marta boru Marpau sektor Kalibata Satabi terlewat nak kiringan nate Nyonya Situasi Lalahi Ros Marine boru Pusungku tujuh main. Namangihut Nyonya Hutahayan boru Sirait namangihut Nyonya Silitonga Marlina boru na 70 namangihut Elpina Borusianipa namangihut Nyonya Simamora Mariamsa Borus Majuta tujuh lumayan namangihut Nyonya Gultom Lisbeth Risma boru na 70 namangihut Nyonya Sinaga Nur Ambar boru Lumbar Raja namangihut Nyonya Nabi Tubulu Romondang boru Tapubolon namangihut Nyonya Sirait boru Panggabean namangihut Nyonya Nabi Tubulu Roida boru Sirait adong lepe sektor na sumujauha mitahe
atik terlewat nak kiningan nung ngaberate ngasude besek terhujung hami dihita saluhutna atik tung adong naso targora hami nak kiningan boy mahita masih batak kasan atik tung adong naso targora hami nak kiningan dang adong be tujuh lo mainan atik tung adong dopena naso targora hami nak kiningan adong dope naso tarjauh hami molo dang adong be inang idot inang tahu setua bukirahi pasahaton molo adong anon amang inang dison perwakilan nina penyakit menahun Roma tuhami tukatoran noda alana penyakit menahun boleh diwakili oleh langsung manutu mau lihat tema alana sipul ulauta anon dina mewakilkan penyakit menahun Romana sida tukaktor walaupun adong dopena hurangan non dia kada tanah hurang amanami nanami kue mahitam usia non masih patakasan asang giat tatutup ma ulau tadi tikion pinasahak ma tang yang panutup tu amang padita sibolon. Jadi dihawa kay nanami doho amanami ala nunga sidung laut tadi bagasan Arianon tatutuk ma di bagasan tangiang sebuah hita marhehe nauli siya tonga-tonga di bagas rota tangiang mahita ali Tuhan de batama nami namarhabangsa di banua ginjang marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus mau lihat do di sopahor rohanami di ho Tuhan di salhu dengan dibasam doho asini roham inaboi ibagasa sadario marlas ni roha hami ipaloso huria mali Tuhan mamestahon pesta paduahon ari hatu tugum tukor tibion laho paluaho kami siang dosa dohot hamatean nunga sidun tutu ale Tuhan boi hami marpasaora dohot to markite ibadah nami dohot hatam naung hujalo hami marhite na posong anggiak matutu ale Tuhan marhite hatami doho persaron nami doho to di bagasan pesta padua honon lam martabah porsion nami jalalam tubuh kami maka holongi ho di bagasan mulu nami as diuduti huriam tutu ale Tuhan di bagasan Arianon patupahon pasahaton bingkisan Natal tuaka amanami doho inanami namabalu suang songoni yanapun di huriam nasomarama nasomarina bunga dengan
Berdalani ali Tuhan jalan nunga di pasahat kuriami songon bingkisan natali otikso sadia nabu tarpatupa huriam di pasahat wakar ruas ni huriam ina doho aman nama balu sai gabi pasu-pasu maya ali Tuhan makorholas ni rohai jaka amanami ina nami nama jalosa jala totong ali Tuhan molope di jalo nasidei gabi kasma rohani akai ina nami doho amanami majalo Tuhan di bata amanami paturi percepangan nami jalan naing mardung sirang mahami setonga-tonga ni huriamon Oma Tuhan nama dongani hami molope mangalak tahami tu tonga-tonga ni bagas nami kanu umar sada-sada jala dongani hami oleh Tuhan oi pajupang doho akka nahwa holongi hami di tonga-tonga ni bagas nami sahak di homang ulu nami Tuhan pola di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata ama doho parsauran itu di parbadia ima nama dongani hamu saluna amin oros madihita